IFM News Regional. Naisalakan ti Baywatch team ti dua a beach goer ti dandani panakalmesda bayat iti panagdigusda iti kabaybayan iti barangay Urbis Tondo, San Juan, La Union. Napasamak ti insidente agarup alas 4:45 iti Marso 21 itatawen. Basar iti impormasyon manipud ti Coast Guard Station adag iti dua a beach goers ket ginuyo ti napigsa a kuryente ti daluyon. Insigidamet ang nagresponde ti Baywatch team tapno maisalbar dagiti dua. Ti Baywatch team ket buklen ti maysa a kaming ti Coast Guard Substation San Juan, talo a Coast Guard District Northwestern Luzon personnel ken sumagmamano a local surfers. Balaygi ana iturong dagiti dua a beach goers iti igid ti baybay anatalged ken adda iti nasaya at a kondisyon. In pagunam-gunam nga rod ti Philippine Coast Guard ti kinapateg ti panagbalin an naridam ken napaspas a panagresponde tapno masalwadan dagiti agturturong iti kabaybayan. Para iti IFM News, siak ni Idol Tony G, Tatak IFM.